the first thing you need to know is how it's graded อันนี้สำคัญมากถ้าเราไม่รู้ว่า examiner ต้องการอะไรเราก็ทำให้เขาไม่ได้นะคะเราต้องรู้ก่อนว่า marking criteria มันเป็นยังไงเขามองหาอะไรบ้างมันมี4อย่างนะมันแยกเป็น4 factor ทุก part เขาเกรดเราประมาณ 25% เท่ากันหมดเลยแล้วคะแนน writing เรามันออกมาจากแบนด์9เนาะแบนด์9นี่สูงสุดถามว่าแบนด์9ทำได้ไหมทำได้แต่มันยากมากๆค่ะจากที่พี่เคยสอนมา10 กว่าปีพี่เคยเห็นแบนด์9แค่ครั้งเดียวเองแต่แบนด์8เห็นอยู่นะ quite often เหมือนกันค่ะ so it's not unachievable มันทำได้นะโอเคแบนด์เต็มมันคือแบนด์9แต่ว่ามหาลัยส่วนมากเนาะเขาต้องการประมาณแบนด์6นะคะใน writing เนาะ so if you get 6 it's good it's decent but if you want to aim for a really high score for something that maybe requires a high level of English, I would say 7 and above, okay? Let's look at the 4 factors. The first factor we have here is task response. Now, task response is how you answer the question. ทุกครั้งที่เราได้ task มาไม่ว่าจะเป็น task 1 หรือ task 2 ใน Ielts นะคะเขาจะมี instruction มาให้เสมอว่าเขาต้องการอะไรเราอ่าน instruction ดีๆนะเราตอบคำถามครบหรือเปล่าโดยเฉพาะ task 2 นะคะ task 2 มันชอบมี statement มาให้ก่อนแล้วมันก็จะถามคำถามประมาณ 2-3 ครั้ง2-3 ครั้งพี่ยกตัวอย่างนะอย่างเช่นถ้าเป็น task 2 ถ้าเขาให้ statement มาแล้วเขาจะแบบว่าdiscuss both sides and explain your opinion okay นั่นมันเหมือน3 คำถามแล้วนะ both sides มันก็ต้องทั้ง2 ฝั่ง okay and then opinion ของเราด้วยถ้าเราตอบแค่ side เดียวแล้วไม่พูด opinion ของเรา task response คะแนนหนูจะไม่ถึง6นะคะ this is not good so always try to answer all the questions that are asked อย่างที่2ที่เขาดูคือ coherence and cohesion it's the flow of the essay มันทุกคำทุกประโยคมัน flow เข้าหากันดีไหมหรือว่าเหมือนหนูมันดูเหมือนว่าติดขัดอ่านแล้วแบบไอเดียอยู่ดีก็ shift ไปเลยอะไรเงี้ยหนูต้องคิดไว้ว่าเวลาเขียนทุกครั้งไอเดียเรามันต้องไป1 2 3มันไม่ควรไป1 2กลับมา1ใหม่ไป2ใหม่ไป3 that's very confusing มันงงมากแล้วมันทำให้ผู้อ่านนะคะอ่านแล้วไม่เข้าใจสิ่งที่เราพยายามสื่อนะ always make sure you do an outline before you start writing อันนี้มันจะช่วยเรื่อง flow นะคะถ้าหนูทำ outline ดีๆไอเดียหนูมันก็จะออกมาตามลำดับที่ต้องการแล้วที่ถูกต้องด้วยนะ okay? อย่างที่3คือ Lexical Resource is just a fancy word for vocabulary you don't need to have advanced vocabulary all the time มันไม่จำเป็นนะไม่ต้องใช้คำศัพท์ที่ยากๆตลอดมันไม่จำเป็นค่ะแต่มันควรมีคำศัพท์ให้หลากหลายอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคำศัพท์ต้องไม่ใช่คำเดิมๆ it shouldn't be repetitive there should be a wide range of vocabulary ยกตัวอย่างถ้าพี่เจอคำว่าถ้าคำถามมันเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับ school curriculum the fee of a school curriculum หนูเปลี่ยนได้เป็นคำอื่นเยอะแยะเลยนะ tuition fee the cost of the education the school tuition มันแบบเปลี่ยนได้หมดเลยพยายามใช้ synonym เยอะๆแต่เวลาใช้ synonym ภาษาอังกฤษ synonym แต่ละคำมันความหมายเหมือนกันก็จริงแต่มันใช้ในทุกบริบทไม่ได้นะหนูต้องรู้ด้วยว่าคำแต่ละคำที่ความหมายคล้ายกันเนี่ยมันใช้ในบริบทไหนได้บ้างมันต้องใช้ให้ถูก context ถ้าใช้ไม่ถูก context คะแนนก็ลดลงเหมือนกันนะ it's about word choice I wouldn't worry so much about word choice yet. People who really want a high score, let's say band 8 or 9, word choice is very important. การที่เราใช้คำผิด context มันจะทำให้เราไม่ได้แบนด์9ได้ง่ายๆค่ะหนูอาจจะอยู่แค่แบนด์8นะ okay? นอกจากนั้น just ใช้ synonym เยอะๆค่ะas for grammatical range and accuracy อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่เนาะ
it's an English test. Of course, they have to grade your grammar มันไม่ใช่แค่ grammar mistakes นะคะเขาดู structure ของ sentence เราด้วยมันต้องมีทั้ง basic กับ complex structure มีแต่ complex อย่างเดียวก็ไม่ได้นะ you have to show that you can use a lot of different structures. You can use sentences that start with nouns like noun phrases, verb phrases ไม่ควรใช้คำเชื่อมตลอดเวลา okay and also yeah they look at errors as well มีเด็กชอบถามพี่ว่าพี่สมีถ้าหนูผิดแบบ grammar เยอะๆเขาหักคะแนนยังไงคะใน Ielts เขาไม่ได้หักคะแนนเป็นแต้มนะคะคือถ้าหนูผิดตรงนี้แบบคำหนึ่งพี่ไม่ลบ1เนาะ they don't do that เวลาเขาเกรดหนูอะค่ะ examiner จะมีใบเป็น marking criteria มันจะมีแบนมาให้ตั้งแต่แบน0ถึงแบน9นะแล้วส่วนมาก examiner เวลาดูงานเด็กเขาจะเริ่มตรงกลางค่ะก็จะเป็นแบน5ถึงแบน6 they're quite positive, so we'll start at band 6. That's the band that most universities require. So we look at band 6 แล้วก็เวลาดูอะค่ะมันจะแบ่งเป็น4 factor เนี้ยแล้วคือมันก็จะเขียนมาเลยว่าแบนนี้ต้องทำยังไงให้ได้แบนนี้ examiner ก็ดูจากตรงนั้นถ้าแบน6มันบอกว่า a mixture of complete and basic structures แล้วของหนูมีเขาก็โอเค stay at band 6แต่ถ้าเขาดูว่าthere's more good use of language. There's more complex structures. There's a lot of different words. เขาดันหนูขึ้นได้นะคะไปอีกแบนหนึ่งคือมันเป็นเหมือนเช็คลิสต์อะมันไม่ได้ลบเป็นแต้มๆนะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะคะ so if you keep making the same grammar mistake มันก็แค่ลดมาแบนหนึ่งหรือไม่ก็อยู่ในแบนที่อาจจะแบบ grammar ผิดเยอะแต่ว่ามันไม่ได้ลบเป็นแต้มนะคะ so don't worry about that โอเคอันนั้นคือ4อย่างที่เขามองหานะคะที่เขาดูเวลาเขาตรวจงานหนูนะโอเคงั้นเรามาดู task 1กันก่อน you need to know the test okay task 1 you're going to be given some kind of illustration มันเป็นอะไรก็ได้ค่ะมันจะเป็น line graph มันจะเป็น bar chart มันจะเป็น table diagram map pie chart แล้วแต่ดวงของหนูเลย Ielts เรื่องดวงค่ะว่าไปสอบครั้งนั้นจะเจอแบบไหนบางครั้งมันจะมี2แบบรวมมาให้ด้วยนะอาจจะมีแบบ pie chart กับ line chart รวมกันมันมี2อันมาให้อย่าตกใจนะมันยังเป็นเรื่องเดียวกันอยู่หนูก็แค่เขียนปกติหนูจะแยกเป็นอธิบายเรื่อง line graph ก่อนก็ได้ใน paragraph หนึ่งแล้วก็อีก paragraph หนึ่งก็อธิบายเรื่อง pie chart อันนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะDon't panic if you see 2 graphs just describe task 1มันไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะ task 1เขาให้เวลามาน้อยมากเพราะว่า there's not much you can do in it เขาให้เวลาแค่20นาทีถามพี่ว่าควรเขียนเสร็จในกี่นาที15ค่ะ15 should be enough not 20 all you have to do is report what you see หนูเห็นอะไรเขียนแบบนั้นห้ามใช้ ideas or opinionsห้ามเอาความคิดเห็นของตัวเองเข้าไปไม่ควรมันเป็น reporting อะค่ะมันเป็นแค่เขียนแบบ summary อะว่าเราจากรูปเนี่ยเราเห็นอะไรบ้างแล้วอธิบายให้ละเอียดแค่นั้นเลยมันไม่มีอะไรนอกจากนั้นเลย so technically 15 minutes is enough okay เขาให้หนูเขียน at least 150 words ใน test มันจะเขียนว่า at least 150 words safe zone 170 to 190 wordsอันนี้จะดีมากถ้าเราเขียนได้ถึง170ระหว่าง170ถึง190มันเกินสิ่งที่เขาต้องการมานะคะโอเคนั่นคือ task 1พอเรารู้แล้วว่า task 1มันเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะให้ tips เนาะอันนี้สำคัญมาก task 1มันไม่ได้เหมือนเขียน essay ทั่วไปมันเป็น summary มันจะสั้นมากๆค่ะเขาถึงบอกแค่อย่างน้อย150คำเนาะมันควรมี introduction อยู่แล้วแต่ introduction ของ task 1มันไม่ได้เหมือน essay ทั่วไปนะ introduction ของ task 1พี่ขอแค่ประโยคเดียวไม่ควรเกิน2ประโยคสิ่งที่เราควรเขียนใน introduction ก็บอกว่ามันเป็นกราฟอะไรมันเป็นรูปอะไรมันเป็น map มันเป็น line graph มันเป็น pie chart what is it okay บอกแล้วบอกว่ามัน measure อะไรอยู่ is it measuring the crime rate of something is it measuring the amount of coffee sold what is it measuring
okay? แล้วก็บอก measurement ของมันด้วยโอเคถ้ามัน measure crime rate มัน measure crime rate เป็นยังไงอะ in thousands in millions in centimeters okay you can't do centimeters มันแล้วแต่ว่าเขาวัดอะไรอยู่เนาะแต่เราต้องบอกด้วยนะคะว่าเขาวัดยังไง you also have to say where it's being measured. Usually they will tell you some kind of location, maybe a country. แต่ถ้าเขาไม่บอกก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่ส่วนมากเขาจะบอกนะว่า location มันอยู่ที่ไหนแล้วก็ปีด้วยปีนี้สำคัญมากเพราะว่ามันบางครั้งมันอาจจะมีให้หนู compare ระหว่างปี 2009 กับปี 2020 อะไรเงี้ยเราต้องบอกด้วยนะว่ามันมีทั้ง2 ปี That's all you have to write มันใช้แค่ประโยคเดียวแล้วก็จริงๆแล้วประโยค introduction อะเรา paraphrase จาก statement ที่เขาให้มาได้นะคะเพราะเวลาเขาให้รูปมาเนี่ยเขาจะให้ประโยคมาว่า this pie chart illustrates the amount of donuts being eaten in a year or something like that มันได้หมดเลยนะเราเอามา paraphrase ได้ทีแต่เราควร make sure ว่าข้อมูลที่เขาให้มาในชาร์ตมันครบนะคะดูดีๆตรงคีย์อ่ะมันจะให้คีย์มาว่ามันวัดอะไรบ้างตรง x กับ y มันวัดอะไรบ้างเนาะอันนี้มันสำคัญมากอันนี้คือตัวอย่างนะที่ให้ดูตัวอย่าง this is a good introduction okay the provided diagram โอเคมันมี diagram เนาะมันเป็น graph เห็นไหม so we have diagram oops, sorry we have diagram here มันก็เป็น what type of graph it is แล้วมันก็มี shows data on employment categories okay อันนี้this is what it's measuring in energy producing sectors in Europe เนาะ okay starting from 1925 to 1985 มันพูดทุกอย่างเลย where ก็เป็น Europe ปีก็ 1925 ถึง 1985 okay measurement is energy producing sectors you know and employment categories that's quite clear that's all you have to do for the introduction แค่นั้นเลยประโยคเดียวแล้วก็ไปเริ่ม paragraph ที่2นะ okay paragraph ที่2เป็น overview ค่ะ overview คือภาพรวมสิ่งที่เราเห็นในกราฟเป็นภาพรวมเราเห็นอะไรบ้างเราดูพี่อยากให้เราหา pattern ให้เจอถ้าเราเห็น pattern ว่าโอเคตั้งแต่จุดเริ่มต้นถึงจุดจบมัน increase ก็เอาแค่นั้นแหละแค่นั้นเลยนั่นคือ pattern เราก็แค่พูดว่า overall the trend is increasing แค่นั้นอาจจะให้ข้อมูลอีกเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ต้องเยอะมากนะคะเอาเป็นภาพรวมดูยังไงดูแค่ปีจุดแรกกับจุดสุดท้ายเราไม่ต้องไปสนใจว่าตรงกลางมันเป็นยังไงนะเอาแค่จุดแรกกับจุดสุดท้ายถ้ามันดูจากจุดแรกกับจุดสุดท้ายแล้วมันสูงขึ้นเราก็พูดว่า trend มันคือ increasing ถ้าจุดแรกกับจุดสุดท้ายมันน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะจุดสุดท้ายมันน้อยลงก็ the trend is decreasing เราไม่ต้องสนใจตรงกลางนะคือ overall มันคือจุดเริ่มต้นกับจุดจบจำไว้นะคะจะได้ไม่งง and yeah so here are some examples is it increasing or decreasing throughout the duration are there any clear high points or low points อันนี้ก็ถ้าอยากให้มันยาวขึ้นเพราะว่า we need to reach the word count you can also mention the obvious high points and obvious low points นิดนึงไม่ต้องพูดตัวเลขนะแค่บอกว่าอะไรสูงสุดอย่างเงี้ยอะไรน้อยสุดแต่ยังไม่ต้องบอกว่าสูงสุดมันอยู่ที่จำนวนเท่าไหร่น้อยสุดมันอยู่ที่จำนวนเท่าไหร่ overview เรายังไม่ให้ detail ค่ะแค่ภาพรวมเฉยๆ okay? for example here are examples in general the employment opportunity has increased till 1970 and has dropped down afterwards ตรงไปตรงมาดีนะอันนี้มันคือแค่บอกว่า trend มันเพิ่มขึ้นจนปี 1970 แล้วมันก็ drop ลงหลังจากนั้นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ Okay, 2. As can be seen, the highest number of passengers used the London Underground station at 8 in the morning and 6 in the evening. อันนี้เขาก็ให้แค่ overview ว่า highest number ของ London Underground มันเกินช่วง 8 โมงเช้าแล้วก็ช่วง 6 โมงเย็นแต่เขายังไม่พูดว่าจำนวน passengers มันเท่าไหร่อันนี้มันเป็นแค่ overview นะอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนชอบถามพี่คือพี่ซุมี่คะหนูเขียน introduction กับ overview รวมกันใน paragraph หนึ่งได้ไหมมันค่อนข้างสั้นได้ค่ะ if you want to do that you can put the introduction and overview together เป็น paragraph หนึ่งมันก็จะเหมือนเพิ่มเป็น3 sentence นะอันนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะ
that's fine ถ้าจะแยกออกมาก็ได้เหมือนกัน there's nothing wrong with it it's both okay all right that's it for the introduction and the overview now we come to reporting details reporting details เราเริ่มให้รายละเอียดแล้วนะอันนี้สำคัญมาก the numbers of everything that you mentioned earlier ต้อง report มาแหละ okay reporting details พี่อยากให้แบ่งเป็น2 paragraph เราต้องหา pattern ให้ได้ก่อนอย่างเช่นถ้าเราหา pattern ให้ได้ว่ามันมีบาง factor ที่สูงมากแล้วก็บาง factor ที่ต่ำมากอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็แบ่งไปเลย report paragraph A เป็นเรื่อง high points ไปเลย report paragraph B เป็นเรื่อง low points ไปเลยมันจะได้ clear มันจะได้อ่านรู้เรื่องอะค่ะ that's fine as well แต่ว่ามันก็แล้วแต่เรื่องที่เราได้มาเนาะมันอาจถ้าเราได้เรื่อง map ใหม่เนี่ย map ของ Park อันนึงในปี 1920 กับ Park อันเดียวกันเนี่ยในยุคปัจจุบันทุกวันนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ map แรกกับ map ที่2เราอาจจะดูว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือมีอะไรที่ยังเหมือนเดิมไหมที่เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นพี่นะพี่จะเขียนว่าอะไรที่เหมือนเดิมอะอยู่ใน paragraph 1อะไรที่ถูกเปลี่ยนไปแล้วอยู่ใน paragraph 1มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะ layout pattern ของเรายังไงเรา outline writing ของเรายังไงมันมีหลายวิธีมากเลยนะ task 1มันเป็นแล้วแต่ผู้เขียนเลยค่ะเลือก pattern ยังไงอยากเขียนยังไงแค่ให้มันเคลียร์แค่นั้นเลยมันไม่มีแบบ pattern ที่ตายตัวค่ะ it's up to you as the writer but your job as a writer is that you have to make the reader understand what you're trying to say in written form if you've done that then job well done แค่นั้นเลยค่ะtry to add a lot of numbers in here all the statistics ยัดไปให้หมดเลยค่ะสำหรับคนที่อยากได้คะแนนสูงๆเนาะแบน8แบน9ถึงแม้ว่า task 1เขาบอกแค่ว่าให้ report on the main details อยากได้แบน8แบน9 report on everything okay? you have to report on everything you see on the graph to get a high score but don't dwell on it just the things that are not important just mention a sentence about it แค่นั้นพอสิ่งที่สำคัญค่อยอธิบายเพิ่มเติมแต่อะไรที่มันแบบไม่ได้มีผลกระทบต่อกราฟมากหรือว่ามันไม่สำคัญต่อ summary แค่แตะๆมันก็พอค่ะ just one sentence is fine another thing you need to keep in mind task 1มัน test comparative language มันคืออยากให้เรา compare ค่ะก็คือใช้คำอย่างเช่นlikewise similarly on the other hand however คำพวกนี้แล้วก็คำพวกอธิบายกราฟแล้วแต่เราได้อะไรเนาะอยากให้ใช้อย่างเช่นถ้าเราใช้ increase อย่างที่พี่เคยบอกอย่าใช้แต่ increase อย่างเดียวใช้คำอื่นด้วยนะคะ you know decrease เหมือนการเปลี่ยนเป็น drop ก็ได้ fail ก็ได้ plummeted ก็ได้มันเยอะมากเลยใช้คำให้หลากหลายนะเราต้องโชว์ skill vocab แล้วก็การ compare สิ่งที่เกิดขึ้นในกราฟหรือใน illustration ที่เราได้มานะคะ that is task 1 ทำอะไรไม่ได้นอกจาก report details แค่นั้นเลยก็แปลว่า task 1เราเนี่ยมันจะมีแค่ 3-4 paragraph นะเดี๋ยวพี่ให้ดูตัวอย่างแบน9นะคะอันนี้เป็นชาร์ตที่เขาให้มา okay if you look at the chart line graph sorry if you look at the line graph มันมีอยู่3เส้นเนาะ green blue and orange and then you can see that it's measured in grams and this is what it's measuring consumption of spreads นะคะเป็นพวกที่ทาขนมปังเนาะ so we have margarine or margarine both pronunciation is correct low fat or reduced spreads and butter okay มีอยู่3อย่างถ้าดูเนี่ยเราดูเทรนด์เป็นยังไงอะเราดูยังไงมันมี3เส้นดูยังไง okay? you can tell just จุดเริ่มต้นกับจุดท้ายนะ two of the lines dropped over the time okay so if you look มันเริ่มสูงมากเลยนะ2เส้นนี้แล้วพอจุดจบในปี2007มันต่ำกว่าจุดเริ่มมันต่ำกว่าจุดเริ่มต้นของมันนะคะนะอันนี้คือ pattern ที่1แล้วนะ pattern 1ที่เราเจอokay so we have
pattern 1 is we have margarine and low fat. I'm just going to take notes, okay? Low fat อันนี้คือมัน decrease เนาะ decrease over time pattern ที่2เหลือเส้นเดียว this one oh sorry I wrote the wrong one butter ค่ะ pattern ที่2คือ low fat ที่มันเริ่มจากจุดต่ำมาก okay like เกือบศูนย์เลยอะแต่มันเพิ่มเป็น6 okay let's say 70โอเคถ้าอย่างเงี้ยเราดูไม่รู้ว่ามันประมาณเท่าไหร่มันไม่ต้องเป๊ะมากๆนะคะ just approximately is okay นะpattern ที่2ก็คือ low fat okay อันนี้คือ let's say increased เนี่ยเวลา report details ก็แยกเป็น2 pattern นี้นะคะ detail paragraph แรกก็เขียนเป็นเรื่อง margarine กับ butter ว่ามัน decrease ยังไง over time แต่ว่าเราอธิบายได้ in detail เนาะ in detail อย่างเงี้ยเราพูดอะไรได้บ้างคนเริ่มตรงจุดเริ่มต้นของมันก่อนเนาะจุดเริ่มต้นมันเริ่มที่เท่าไหร่ if you look at butter for example it started at about 140 and margarine started at about 90 something okay เราบอกจุดเริ่มต้นได้แล้วเราก็พูดได้ว่าแบบ throughout its course เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันพีคที่160แล้วหลังจากพีคมันก็ดิ่งลงเลยเนาะค่อยแบบค่อยๆลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเหมือนกันกับ margarine มันเริ่มที่ประมาณ90แล้วหลังจากนั้นมันก็ลงแล้วจุดต่ำสุดของมันในช่วงตรงนั้นก็คือในปี1986แต่มันก็recovered you know มันกลับขึ้นมาใหม่แล้วก็ค่อนข้าง stable ตรงนี้เนาะ stable or constant เหมือนเดิมก็ได้นะคะแล้วหลังจากนั้นมันก็ gradually decrease ลงไปเรื่อยๆเลยเนาะอันนี้นั่นคือ reporting details แปะตัวเลขทุกจุดสำคัญจะดีมากเลยนะคะ okay so this อันนี้คือการดู pattern นะแค่นั้นแต่เดี๋ยวพี่ให้ดูตัวอย่างแบน9ว่าเขียนยังไงให้ดีเรามาดู introduction ก่อนนะ introduction okayมีทุกอย่างนะ The line graph illustrates the amount of 3 kinds of spreads margarine, low fat and reduced spreads and butter which were consumed over 26 years from 1981 to 2007 units are measured in grams โอเคสิ่งที่เราเห็นจากในกราฟมันมีเรื่อง grams มันมีเรื่องโอเคเรารู้ว่ามันเป็น line graph มัน measure 3 อย่างนี้อันนี้เราเห็นเนาะโอเคกับปีเราเห็นที่เหลือคนเขียนเขาแอดเข้ามาเองนะคะให้มันชัดเจนมากขึ้น so we have okay 3 kinds of spreads เขาเติมเข้าไปนะ is it clear yeah of course it's clear 3 kind of spreads okay อันนี้เขาก็เพิ่มเข้าไปคิดเลขเอาเอง26 years okay อันนี้เขาเพิ่มเข้าไปเอง it's good it's clear it covered everything okay มันไม่ได้บอกว่ามันวัดที่ประเทศไหนเราก็ไม่ต้องใส่นะคะอันนี้คือเขาไม่ได้พูดมานะ okay. let's look at the overall เขาค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะถ้าเราอยากอธิบายเพิ่มเติมเพราะว่าเราคิดว่า reporting details ของเรามันอาจจะไม่ทำให้เราไม่ถึง word count เราก็ add ใน overall ได้นะคะ overall ของเขาพูดว่า the consumption of margarine and butter decreased over the period given while low fat and reduced spreads it rose โอเคนี่คือ overview ที่เราพูดมาเมื่อกี้นี้เลยนะ margarine กับ butter decrease ส่วน low fat and reduced spreads it rose okay that is the overview แต่เขาอธิบายเพิ่ม at the start of the period butter was the most popular spread which was replaced by margarine from 1991 to 2001 and following that low fat and reduced spreads became the most widely used spread in the final years อันนี้ก็เป็น overview เหมือนกันคือเขาดูจากในชาร์ตนะว่า butter เนี่ยมันเป็น spread ที่ถูกใช้มากที่สุด so of course it's the most popular ในช่วงแรกแล้วมันก็ถูก replace โดย margarine แล้ว margarine ก็ถูก replace โดย reduced spreads เราพูดถึงปีได้แต่อย่าพูดถึง grams อย่าพูดถึง grams no that's the detail อันนี้ก็คือถือว่าเป็น overview ที่ชัดเจนมากขึ้นเหมือนกันนะคะ
พี่อยากให้เราดูคำสังเกตคำ so we have here overview เราเริ่มต้นด้วย overall okay you can start many ways it can be noticed that it can be seen that overall ก็ได้แล้วแต่เราเลือกคำหนึ่งแล้วจำไว้เลยค่ะว่า overview เราจะเริ่มต้นด้วยคำนี้นะ okay and then we have คำที่บอกตำแหน่งเนาะ at the start of the period this is good it's very clear at the start of the period แล้วเขาก็พูดว่า which was replaced by ให้ปีมาก็เป็นช่วงเวลาเนาะแล้วก็ following that หลังจากนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นคำต่อเนื่องที่ดีนะ and following that reduced spreads became the most widely used in the final years สังเกตไหมเขาไม่ได้ใช้ปีตลอดเขาเปลี่ยน synonym แม้กระทั่งปีเขายังเปลี่ยน synonym เลยอะเขาไม่ใช้คำเดิมเขาไม่ใช้แค่แบบไม่ใช้ in 2007อะไรเงี้ยเขาเปลี่ยนหมดเลย at the start of the period 1991 to 2001 and in the final years this is good use of language นะคะ okay so that was the overall a very clear overall now let's look at reporting details pattern แรกของเขาคือเรื่องmargarine กับ butter เนาะเขาเอ่ยเรื่อง margarine กับ butter มาก่อน so it's only common sense to start with margarine and butter อันนี้สำคัญนะเราเขียนลำดับเป็นยังไงไว้ข้างบนเราควรตามลำดับนั้นนะคือถ้าพี่เขียนว่า margarine กับ butter ก่อนใน reporting detail paragraph แรกมันก็ต้องเป็น margarine กับ butter ก่อนนะไม่งั้นมันจะแปลกมากเลยค่ะ okay let's look at this เริ่มยังไงดีเริ่มอย่างนี้ก็ได้ with regards to ตามด้วยคำนามนะplus noun okay with regards to the amount of butter used it began at around 140 grams and then peaked at 160 grams in 1986 before falling dramatically to about 50 grams in the last year this is a very complex structure okayคือถ้าอ่านมัน flow ดีมากอ่ะมันคอมมาถูกจุดใช้คำเชื่อมได้ดีนะคะโอเคอันนี้ตรงเนี้ยเป็น modifier เนาะ with regards to amount of butter used it began at around 140 grams เชื่อมง่ายๆด้วยคำ and then เนาะแล้วก็มีคำศัพท์ part หนึ่งที่เป็นอย่างเช่น peaked at 160 grams in 1986เชื่อมต่อด้วย before falling dramatically to about 50 grams in the last year พยายามใช้คำพวกนี้ให้เยอะๆนะคะพวก adverbs อะเพราะมันจะทำให้เห็นว่ามันตกน้อยหรือตกเยอะขนาดไหนนะ dramatically slightly นิดนึงอะไรเงี้ยใช้คำพวกนี้เยอะขึ้นนะคะอย่าใช้แค่ falling หรือ increasing นะพี่อยากให้ใช้ adverbs เข้าไปขยายด้วยมันจะดีมากเลยค่ะแล้วเขาต่อด้วยคำเชื่อมด้วย likewise approximately okay 90 grams of margarine was eaten in the first year after which the figure fluctuated slightly and dropped to a low of 40 grams in 2007 fluctuated is a very good word to use ถ้ามันไม่นิ่งมันขึ้นลงตลอดเวลาเราใช้คำว่า fluctuated เนาะอันนี้ก็มีคำว่า slightly อีกรอบหนึ่งแหละ drop to a low แบบนี้ก็ได้นะมันก็ขยายว่า drop ขนาดไหนคือ to a low เลยนะคือจุดต่ำสุดเนาะ same as peaked at อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นคำที่ใช้ได้ดี right there we go คำศัพท์เยอะมากapproximately ดีกว่า about นะ just stating it approximately ดีกว่า about แต่ว่าไม่จำเป็นที่ต้องใช้ approximately ตลอดเวลาพยายามอย่าใช้คำซ้ำค่ะอันนั้นคือ pattern แรกของเขาเรื่อง margarine กับ butter pattern ที่2ก็ต้องเป็นเรื่องlow fat and reduced spreads เนาะเริ่มง่ายๆด้วยคำว่า on the other hand paragraph สุดท้ายมันจะเริ่มด้วย on the other hand ตลอดก็ได้นะคะอย่าลืมว่าเวลาเราฝึกเนี่ยเราใช้ได้หลายวิธีตามที่เราต้องการแต่เวลาเราไปสอบ pick the one that you're most comfortable with and you're sure that it's not going to be wrong นะ don't go experiment in the exam room
pick the ones that you're most comfortable and you know that it is correct มาดูอันสุดท้ายเขาบอกว่า on the other hand the consumption of low fats and reduced spreads only started in 1996 at about 10 grams this figure which reached a high of just over 80 grams 5 years later fell slightly in the final years to approximately 70 grams in 2007 this is very clear reduce spreads no low fats and reduce spreads มันอธิบายอะไรไม่ได้เยอะเพราะมันเพิ่งเริ่มในปี1996นะคะ at about 10 grams เริ่มน้อยมากแล้วก็ figure เนี่ยมันก็ reach a high ใช้คำเหมือนเดิมเนาะ reach a high เห็นไหมว่าเขา paraphrase ตอนแรกเขาใช้ peak that อันนี้เขาเปลี่ยนเป็น reach a high paraphrase of just over 80 grams 5 years later เขาไม่ใช้ปีกแหละเขา paraphrase เหมือนกันนะช่วงเวลา 5 years later and then fell slightly another good use in the final years เขามีใช้2 รอบเนาะแต่ถ้าเราใช้แต่ให้มันห่างกันมันดีมันไม่ควร right after another อันนี้คือเขาครั้งแรกเขาใช้ใน paragraph ที่2เนาะครั้งที่2เขาใช้ใน paragraph สุดท้าย this is fine มันห่างกันอยู่นะคะ yeah แค่นี้เลยอันนี้คือ task 1 just reporting details ใครมีคำถามอะไรพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะใน chat box เดี๋ยวพี่อธิบายเสร็จอะไรเงี้ยพี่จะได้ไปดูว่ามีคำถามอะไรหรือเปล่านะพิมพ์ทิ้งได้เลยนะคะ Alright, so that's task 1 and that's an example of band 9 okay? 3 to 4 paragraphs 170 to 190 words would be best everything should be clear overview ห้าม state statistic ไม่มี number ไม่มีอะไรเลยนะค่อยไปใส่ใน reporting detail 2 paragraph สุดท้ายนะคะไม่ต้องมี conclusion ด้วย no conclusion there's no need for a conclusion you are just reporting the details that's it that's task 1 now let's look at task 2 task 2 you're going to be given an essay statement and a question. There are many types of essay questions. It can be agree, disagree, it can be cause and effect, can ask for simply a solution. มันแล้วแต่ดวงอีกรอบหนึ่งนะว่าเราไปโดนคำถามประเภทไหนแล้วหัวข้อประเภทอะไรนะคะเขาให้เขียนอย่างน้อย250 คำแต่อย่างน้อยมันไม่ได้แปลว่าพอดีเป๊ะเนาะคือเซฟโซนมันก็คือ270ถึง300 คำเรามีเวลาเขียนแค่40 นาทีเท่านั้นแนะนำว่า task 2เพราะมันเป็น standardized essay มันต้อง 4-5 paragraph high scores I would always try to aim for 5 paragraphs for the very high bands for example band 8 and 9 although they ask you like what is your opinion do you agree or disagree you still have to state both sides for a high score because then it shows that you can answer the question fully rather than just saying what you think การที่เขียนที่ดีในแบนด์สูงๆมันต้อง state ทั้ง2 ด้านถึงแม้เขาจะถามแค่ความคิดเห็นเรานะแล้วค่อยตอบความคิดเห็นเราอีกทีอันนี้สำหรับคนที่อยากได้แบนด์8แบนด์9นะถ้าไม่อยากได้สูงขนาดนั้น or you're just aiming for a 6 or a 7 45 paragraph is fine as long as you answer their question is okay แต่ถ้าอยากได้คะแนนสูง you have to exceed what they request for okay standardized essay เป็นยังไงก็คือมันก็ต้องมี introduction มี body paragraph แล้วก็มี conclusion body paragraph ต้องมี 2-3 body paragraph นะคะถ้าเราจะเขียน4 paragraph ทั้งหมด body แค่2 อันเนาะmy advice before you write actually take time to outline อันนี้สำคัญมากโดยเฉพาะสำหรับคนที่รอสอบแบบ paper นะ
รอสอบโอเคพี่บอกก่อนคือตอนนี้มันมี computer base มาปีกว่าแหละโอเคแต่ว่าความแตกต่างของ computer base กับ paper base เนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับ part writing computer base of course you're typing ถ้าเราเป็นคนที่ถนัดพิมพ์เร็วอ่ะพี่แนะนำให้ไปสอบ computer base แต่ถ้าเราไม่ถนัดพิมพ์พี่แนะนำให้ไปสอบ paper base ข้อดีของ computer base คือเวลาเราพิมพ์อะค่ะเราสามารถ copy cut สิ่งที่เราเขียนอะไปแปะทุกส่วนได้คือ you can switch the layout ถ้าพอเรามาอ่านแล้วมันไม่ flow นี่ก็แค่ cut แล้วไปแปะตรงที่เราคิดว่ามัน flow อันนี้ทำได้นะใน computer based test แต่เวลาเราทำใน paper based อะเราเขียนไปแล้วอ่ะเขาให้แค่ดินสอกับยางลบมาการที่เรามาแก้อีกทีเนี่ยมันยากมากเลยนะต้องลบเยอะมากหรือว่าต้องเขียนใหม่หมดเลยมันทำก็ได้ค่อนข้างยากเลยนะพี่เลยแนะนำว่าเขียน outline ให้ดีก่อนเริ่มเขียนนะคะอันนี้สำคัญมาก take time on your outline let's say โอเคแต่พี่ไม่อยากให้นานมากนะ let's say for example 5 minutes would be good five minutes for your outline คือถ้า outline เราเคลียร์มากอะเวลาเราเริ่มเขียนมันจะเขียนได้ง่ายๆเลยค่ะได้ง่ายๆไอเดียมันมีหมดแล้วแค่ต้องเขียนออกมา okay outline first please it will help with your layout cohesion and coherence flow of the essay okay let's look what uh, the examiner expects okay so we have here introduction okay? introduction keep it short and direct ไม่ต้องเกริ่นเยอะนะ essay ของ Ielts มันเป็น formulated essay เขาอยากให้ตอบแบบตรงๆอะค่ะไม่เอาแต่แบบเอาแต่เนื้อเลยอะไม่เอาน้ำ okay so just be direct keep it short อย่าเกริ่นเยอะเกริ่นเยอะแล้วมันหลุดท็อปิกได้ง่ายมากเลยค่ะ but if it's possible I want you to start broad don't just dive into the topic อย่างเช่นถ้าเราได้เรื่อง social media for example topic มันเกี่ยวกับเรื่อง social media พี่ยังไม่อยากให้เรา dive เข้าไปในเรื่อง social media เราอาจจะเปิดมาเรื่องอินเทอร์เน็ตก่อนก็ได้ว่าอินเทอร์เน็ตคนเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตทุกวันอะไรเงี้ยหรือว่า internet is a very important part of people's lives อะไรเงี้ยเราค่อยเข้าเรื่อง social media แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ paraphrase as a question ได้เลยเหมือนกันค่ะแต่ paraphrase นะอย่าก๊อปอย่าก๊อปอย่า paste คือเราต้องโชว์ว่าเรา paraphrase เป็นเราใช้สกิลภาษาอังกฤษได้เนาะ so you need to try and use your own language not what is given to you and then you should always say what you're going to write about เราจะเขียนเรื่องอะไรอ่ะอันนี้สำคัญมาก an easy example would be this essay is going to discuss something blah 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 you can also say this essay is going to discuss why I agree with this topic มันก็ได้เหมือนกันแต่ถามว่ามันดีไหม technically in a formulated essay you shouldn't mention you shouldn't mention any pronouns if possible มันไม่ควรเป็น first person เนาะeverything should be in third person อย่าใช้เรื่อง pronoun avoid using pronouns that's not a good thing but if you just mention it once like in the introduction like I agree that's okay แต่ที่เหลือห้ามใช้ pronouns เลยนะI you อะไรเงี้ย don't try not to use it so that's the introduction just สั้นมากเลยนะคะ maybe just like 3 or 4 lines แค่นั้นเองบรรทัดนะไม่ใช่ประโยคนะ 3 or 4 lines depending on your handwriting and then we go into the body paragraphs body paragraph แล้วแต่ outline ของเราแล้วแต่ประเภทคำถามที่เราได้มาบางครั้งเราอาจจะมีแค่2 body บางครั้งอาจจะมีแค่3 body แต่ทุก body มันต้องมีแค่ one main idea หรือ one main reason เท่านั้นนะห้ามเอาหลายๆไอเดียไปกระจุกใน paragraph เดียวนะมันจะงงมากๆค่ะสำหรับผู้อ่าน examiner ก็จะตามไม่ค่อยได้เนาะแล้วก็แนะนำว่า first sentence ของทุก paragraph เนี่ยมันคือ topic sentence เนาะมันต้องบอกค่อนข้างต้องบอกอย่างชัดเจนเลยแหละว่า paragraph นี้มันเกี่ยวกับอะไร this is very important
if your topic sentence is not clear ก็จะไม่รู้ว่า paragraph นี้พยายามสื่ออะไรอยู่นะแล้วก็พอเขียน topic sentence เสร็จก็คือ supporting details ที่ support topic sentence เรานะพี่อ่านเยอะมากบางครั้ง topic sentence ของทุกคนดีมากแต่พอพี่ไปอ่าน supporting details มันไม่ใช่เหตุผลที่ดีที่ support topic sentence เรามันไม่ตรงประเด็นนะคะอันนี้ระวังนะ make sure your supporting details answers your topic sentence or supports your topic sentence. Give examples when you can as well. This is actually quite crucial. Examples เวลาเรายกตัวอย่างพี่อยากให้เรานึกว่าใครเป็นคนอ่านเอเซ่เรา examiner นะ examiner เป็นคนอ่านเอเซ่เราแล้วคือตั้งแต่ปีที่แล้ว examiner ที่อ่าน writing มันไม่ใช่ examiner ที่อยู่ในเมืองไทยนะ okay? So you can't really give specific examples. They wouldn't relate to what you're saying. Try to think of universal examples that anyone in the world, no matter where they're at, can understand what you're saying. Okay? But if you want to give a very specific example, some like in Thailand, for example, you have to make it clear. เวลาเขียนก็เขียนแบบ for example in my hometown Thailand it is very common for people อย่างเงี้ยได้แต่ถ้าอยู่ดีก็แบบว่ายกตัวอย่างที่เกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วไม่อธิบายอะไรเลยเนี่ยมันไม่ใช่ example ที่ดีนะ you have to put yourself in the reader's shoes as well คือถ้าเราไม่ได้เป็นผู้เขียนเนี่ยเราต้องคิดด้วยนะว่าคนอ่านเนี่ยเขาไม่ได้คิดอย่างเดียวกับเราแต่เขาอ่านงานเราเพื่อที่เข้าใจความคิดของเรา so you have to be very clear ถ้าให้คนอื่นอ่านแล้วเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพยายามจะสื่อ you failed as a writer so it should be simple and direct อันนั้นคือ body paragraph นะทุก body paragraph เป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ตามด้วย conclusion เหมือน introduction เลยเตือน introduction ถ้า introduction อยู่ประมาณ 4-5 บรรทัด conclusion ก็ควร 4-5 บรรทัดนะมันควร balance กันพี่จะบอกว่าทำไม examiners หรือ English teachers no matter at what level of education you're at the first thing the teachers do when they read your work is they look at the introduction first to know what your work is about. What are you writing about? That's the introduction. Then they skip the body paragraphs and they go to the conclusion and they read the conclusion to find the answer, like the summary of your answer. And if that's clear, then they will go read in the body paragraph. เวลาเราตรวจงานตัวเองอะพี่อยากให้เราเวลาเราฝึกเขียนนะพี่อยากให้เราลองเทคนิคนี้ดูไปอ่านอินโทรรู้ไหมว่าตัวเองเขียนเรื่องอะไรถ้าอ่านอินโทรอ่านแล้วเข้าใจไหมว่า essay นี้กำลังจะเขียนเรื่องอะไรแล้วข้ามไปอ่าน conclusion มันตอบโจทย์ในสิ่งที่เราเอ่ยในอินโทรไหมถ้าไม่เราต้องแก้ใหม่นะคะแปลว่ามันไม่เคลียร์ okay so that's the conclusion and then okay conclusion some people like to summarize the best idea would be to summarize your points, okay? But paraphrase it one more time. This is where you show your paraphrasing skills. And if you have any final comments, you can add them in the conclusion as well. แต่ final comments ของเราห้ามเป็น new point นะถ้าเป็น new point มันเหมือนเปิดประเด็นใหม่อะทั้งที่เรากำลังจะปิดมันนะคะ so keep in mind that your final comment should close the essay not เปิดประเด็นใหม่ขึ้นมาแล้วเหมือนมันกำลังจะเขียนต่อนะระวังเรื่องนี้ดีๆค่ะ okay. so that's for task 2 มาดูตัวอย่างกันเป็น topic ที่พวกเราทำกันวันนี้ large companies use sports events to promote their products some people think this has a negative impact on sports to what extent do you agree or disagree อันนี้เป็นตัวอย่างแบน8นะ okay มาดู intro กันก่อนOkay. So we have nowadays sports marketing is gaining grounds the world over.
Several large organizations use various sports events to advertise their products, but according to a section of people, it can cause detrimental effects on sports. However, I strongly disagree with their view as there are some explicit benefits of sports marketing in spite of its adverse effects. Okay, vocab ดีมากเลยนะ if you look at the vocabulary, there are very like specific word choice here อย่างเช่น explicit benefits มันไม่ใช่แค่ benefits อะมันมี explicit ด้วยที่แบบอย่างชัดเจนเห็นได้อย่างชัดเจน adverse effects เหมือนกันนะคะ detrimental effects เหมือนกันคำพวกนี้ดีมากมันก็คือ synonym นั่นแหละเวลาเราอยากเขียนให้ดีขึ้นพี่อยากให้เราจำ synonym หลากหลายเราเอามาใช้อย่าใช้แต่โอเคพี่บอกว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องมี advanced vocabulary ตลอดเวลาแต่มันควรมีให้มันหลากหลายมันควรมีบ้างเราไม่ควรใช้แต่คำง่ายๆตลอดเวลานะคะ okay yeah so this is clear เขาเนี่ยเห็นปะเขามี introduction มาก่อนเขา start broad ก่อนว่า sports marketing เนี่ยมัน gain grounds all over the world แล้วนะแล้วเขาก็ paraphrase statement ที่ได้มาเป็นคำของตัวเอง paraphrase เสร็จเขาเขียนว่าเขาจะเขียนเรื่องอะไร essay นี้เขาจะเขียนเรื่องอะไรเขาบอก viewpoint เขาเลยว่าเขา disagree เพราะว่า2เหตุผลนี้แต่เขายังไม่อธิบาย introduction อย่าเพิ่งอธิบายนะว่าทำไมเราถึงคิดแบบนี้ just state your idea that's it this is a very good introduction clear มากอ่านเข้าใจรู้เลยว่าจะเขียนเรื่องอะไร okay เรามาทำวิธีที่พี่บอกนะข้ามไปดู conclusion Having analyzed the topic carefully, I am of the opinion that marketing in sports and athletic endorsement for numerous products is a trend that is likely to continue. But to avoid unfavorable outcomes of promotional events, the players must be taught to play indifferently to give optimum performance. มันตอบนะว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้เขาบอกว่ามันเป็นเทรนด์แล้วเขาคิดว่ามันเป็นเทรนด์ที่จะ continue ไปเรื่อยๆแต่ถ้าให้หลีกเลี่ยงเอาคำที่ไม่ดีเนี่ยของ promotional events เขาแนะนำให้ to play indifferently ให้เล่นเหมือนเดิมให้ perform เหมือนเดิม perform ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือ conclusion ของเขา it's very clear of what she mentioned มาดู detail ของเขาบ้างดีกว่า to begin with okay? Monetary gains from advertisement are an obvious advantage. Monetary gains is a very good way of saying money, gaining money, okay? ก็คือการ sponsor การ financial support อะไรพวกนี้เนาะพี่ไม่ค่อยเห็นเด็กนักเรียนใช้คำนี้สักเท่าไหร่ but it's a good word to use. Okay? Striking income is earned by the sports organizations to promote a product during sports events, and with this remuneration, the authorities can foster the growth of sports. Word choice ดีมากค่ะมัน very specific มันเหมาะกับเรื่องนี้แล้วเขาใช้อย่างถูกต้องเนาะมันอาจจะมีคำที่เราไม่รู้จักอยู่แล้วแต่ว่าบอกได้เลยว่านักเรียนคนเนี้ยตัวอย่างอันเนี้ยเขามีคำศัพท์เยอะมาก so ยิ่งคำศัพท์เยอะเราก็จะเลือก word choice ที่ถูกต้องได้ดีขึ้นนะคะ Moreover, it is an ideal way to grab financial assistance from private section which would otherwise have been impossible. To cite an example, okay, อันนี้ก็ใช้ได้นะไม่ต้อง for example ตลอดเวลานะหรือ for instance ตลอดเวลานะอันนี้During Seoul Olympic Games, Coca-Cola offered an astonishing amount of $22 million just to display the Olympic symbol on its brand. Definitely, this money can be utilized for further betterment of such events. Okay. เดี๋ยวพี่จะทำอันนี้ให้ดู This is a good way to check your work. Okay, I highlighted the first word of every sentence. เพื่อให้ดูว่ามันมี pattern หรือเปล่า We have to begin with,
striking. Moreover, to cite an example, definitely มันมี wide a variety เนาะ striking เป็น verb ing well in this case is striking income is an adjective phrase มี moreover เป็นคำเชื่อม to cite an example ก็คือ transition definitely adverb มันหลากหลายมากเลยนะthis is fine คือมันไม่ควร repetitive มันไม่ควรเริ่มต้นด้วย it they ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นมันไม่ดีนะ let's look at the second body paragraph มีคำว่า on the other hand ดูแค่คำแรกก่อนนะ to illustrate it okay on the other hand to illustrate it is mostly thus okay เหมือนเดิมอาจจะเป็นเรื่อง adverb หรือเป็นtransition คำพวกนี้นะถ้าให้ดีกว่านี้แนะนำว่าใช้ noun phrases กับ verb phrases ด้วยนะอย่าใช้คำเชื่อมตลอดเวลามันไม่ได้มันไม่ดีขนาดนั้นถ้าคำเชื่อมตลอดเวลามันแสดงให้เราเห็นว่าคือ flow ของ passage เราไม่ดีเราใช้คำเชื่อมได้แค่ถ้ามันแบบ if it flows naturally it's fine แต่ถ้าเหมือนถูก force มันแปลว่าเราใช้ไม่ถูกจุดนะคะ Let's read this one. On the other hand, there is no doubt that monetization of sports can cause serious aftermaths. เขาเปลี่ยนอีกแล้วเนาะเปลี่ยน part of speech ก็ได้นะคะ It's still paraphrasing. To illustrate the famous brands that sponsor or pay the athletes usually end up distracting from their games. It is also there's a typing mistake. เวลาเราเป็นแบบ computer based เนี่ยเขา examiner จะดูออกนะว่าเป็นอันไหนเป็น typing mistake อันไหนเป็น grammar นะไม่ต้องคิดมากค่ะ It is also possible to say that the bigger the amount of sponsorship, the more the players feel under pressure to win. Mostly, the sponsors target the winning teams to make them ambassadors. Thus, the focus of players diverts from dedicated playing towards financial gains, which disturbs the purity of participating in sports. นี่เขาก็ให้เหตุผลเนาะว่ามันอาจจะ distract พวกนักกีฬาไปโฟกัสเรื่องเงินแทนแล้วก็ไม่ได้เล่นอย่างเต็มที่เนาะYeah, so this is a good essay เพราะว่า conclusion มันก็ conclude ทุกอย่างมานะมัน summarize ทุกอย่างแล้วมันก็ให้ final comment ของเขาว่าเขาแนะนำถ้าให้ดีเนี่ยในอนาคตควรทำยังไง word count เขาอยู่ที่300พอดีเป๊ะเลยนะคะทุก part เลยอ่ะเขาได้8หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง lexical resource เรื่อง vocab เรื่อง grammar ได้8หมดเลย there were hardly any grammar mistakes เนาะมันแทบจะไม่มีเลยมี typing mistake แต่บางที่อาจจะ reduce คำลงได้อะไรเงี้ยทำให้มัน more concise ได้นะคะ so that is a band 8 example ถ้าอยากได้ band 8ต้องเป็นอย่างนี้ band 7คือ flow ดีมากมัน natural มากๆแต่ยังมี grammar mistakes อยู่บ้างนะคะแล้วก็ spoken English ซะส่วนใหญ่นะเวลาพี่เห็นเป็น band 7พี่อยากให้เราเตือนตัวเองว่าเวลาเราเขียน essay หรือพิมพ์ essay เนี่ยอย่าใช้ภาษาพูดนะเป็นภาษาเขียนนะ it has to be formal it cannot be spoken don't use linking words like also and because so but เนี่ยห้ามเริ่มประโยคกับคำพวกนี้นะเห็นบ่อยเหมือนกันมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่ written language you need to avoid those written language คำเชื่อมมันจะเป็นแบบที่เราเห็นเนี่ย in addition furthermore nevertheless moreover แต่อย่าใช้แบบทุกประโยคนะ it shouldn't be like that มันไว้ใช้แค่เชื่อมหรือ transition จากเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งจริงๆนะเราไม่ควรใช้ทุกประโยคใช้แค่เวลาจำเป็นเท่านั้น very high score make sure that your words are concise fewer words same meaning would be better มันต้องโชว์ว่า vocab เราค่อนข้างแบบ precise มากๆเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่อง word choice นั่นแหละแล้วต้องตอบโจทย์คนนี้ตอบโจทย์ให้ example ที่ clear มากทุกคน can relate เนาะมันเข้าใจได้ง่ายค่ะมัน direct and simple
แค่คำศัพท์มันดีมาก okay? It's very spot on. Okay, so this is what you have to know for the writing part. This is very important for you as a person, as the student who's taking the test. Okay? Alright ใครมีคำถามอะไรไหมถามได้เลยนะถามพี่ได้เลยเปิดไมค์ถามได้เลยค่ะไม่ต้องพิมพ์ก็ได้มีคำถามอะไรไหมเอ่ยโอเคถ้าไม่มีคำถามหรือถ้าใครมีคำถามแล้วยังนึกไม่ออกพิมพ์ทิ้งไว้ได้นะคะเดี๋ยวพี่ให้เบรกก่อนนะ10 นาทีแล้วกลับมาเดี๋ยวพี่จะตรวจงานให้เราดูนะคะว่าเราดูอะไรกันบ้างนะ All right, so 10 minutes break. It's currently 4:03. So come back no later than 4:15. Okay, 4:15.
กลับมากันหมดยังคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูพี่ขอถามหน่อยค่ะเพราะว่าเวลาเราเหลือแค่ประมาณ45นาทีนะเราจะตรวจของทุกคนในคลาสมันไม่ได้แหละคือถ้าพี่ตรวจของทุกคนมันจะแบบผ่านๆ and I don't like that I prefer giving you very specific details on how to improve your work พี่ขอถามหน่อยค่ะคนไหนที่อยากให้พี่ตรวจให้แบบละเอียดแล้วอยากให้พี่ส่งฟีดแบ็กกลับไปให้เราส่งอีเมลเข้ามาในแชทให้พี่ตอนนี้เลยค่ะส่งอีเมลให้พี่เนาะส่งอีเมลเข้ามาในแชทแล้วก็บอกว่าขอดีเทล okay? just if you want your feedback ส่งอีเมลเข้ามาเลยนะ พี่จะได้รู้ว่าต้องส่งให้ใครบ้างนะคะ Okay, got a few here. Details. One, two, three, four. All right, okay. All right, okay, seems like most of you want feedback. Okay, let's take a look at some of the work first, okay? Let's see. Let me share my screen again. Is anyone taking the test soon? Like soon? มีใครสอบเร็วๆนี้ไหมคะ Okay. I don't know if I'm getting any answers, but okay. Let's take a look at this one I have right here. I'm going to go into task 2 because that would make me see your language usage the best. Okay. You might want to take note of this when you're correcting your own work. Okay. This will help you make it better. Okay. Let's take a look at this first. So the first thing I want you to do when you correct your own work is use a highlighter. Highlight the first word of every sentence just to see if there are any
if there are any repetitive words or there's any pattern. Okay, I already did that for this one. Okay, we have nowadays from. Okay, well, it's from this situation. It's like a phrase. In this essay, we, for instance, however, for example, it, and to sum up. Okay. This is exactly what's going to happen. If you go take the computer-based test and you don't finish in time, it will cut off immediately, and the examiner will see. Are you penalized if you don't finish the task? Penalized? Yes, you have to finish the task. Okay. You also penalized if you don't reach the word count. แต่มันก็ไม่ได้หักเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่ายังดูภาษาเราเป็นหลักอยู่นะคะแต่ว่าthe instruction is to finish it within the time limit they give you. Okay, let's look at this. สองอย่างที่การที่ไฮไลท์คำแรกของทุกประโยคมันบ่งบอกเราได้นะคะ The first thing is sentence length. So we can look how long the sentences are. Are there short sentences? Are there some sentences that are too long, or are they all long? What is it? คือถ้าเราสังเกตเห็นว่ามีประโยคไหนยาวเกินไป cut it into two. ถ้าประโยคไหนสั้นเกินไป just combine them. Another thing you can look at is the type of sentence, the sentence structure you have. มันเริ่มยังไง อันนี้นะเรามีคำว่า nowadays. Okay, let me make a note on this. ขอเตือนทุกคน nowadays เป็นคำที่พี่เห็นคนใช้เยอะมาก มีสองคำที่ใช้กันเยอะมากคือ nowadays and moreover. มันโหลมาก it's overuse. Change it. Don't just always say nowadays. You might want to say today ก็ได้นะ today, in the present day, in the modern day, something like that. แต่คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ช่วงเวลาเปิดประโยคแรกเสมอเนาะ change it, come up with other ways to write it. Don't use nowadays. เห็นแทบจะทุก essay เลยอะที่เริ่มต้นด้วย nowadays. Okay, let's look at that. Nowadays, large companies use sports to create the advertisement and promoting their product. Okay. Parallelism มาแล้วนะ Okay, มาดูตรงนี้ อันนี้มันคือ to create. เรารู้ว่า to มันต้องบวก verb ช่องหนึ่ง แต่ข้างหลังมันกลายเป็น verb ing. อันนี้มันไม่ใช่ parallelism นะคะ It has to be the same. So you have to fix it. Nowadays, large companies use sports to create. ภาพรวมเราจะไม่เน้น the เนาะ to create advertisements and promote มันต้องเหมือนกันเนาะ to create advertisement and promote their products. This is another thing you need to keep in mind. ภาพรวม general นะมันต้องเป็น plural เสมอ Whatever you say in general, it has to be in plural. Be careful about these very small mistakes. Okay, the examiners see these things. Okay. From this situation, some people disagree that it will make a negative impact on every sport. In this essay, I agree with these topics and I will show a reason why I agree. เริ่ม spoken แล้วนะคะ Try not to use spoken English. We need to fix this. Okay, หนู paraphrase ไปแล้วคำถามมันคือ large companies use sports events to promote their products. Some people think this has a negative impact on sports โดยรวมนะแต่นี้เปลี่ยนเป็น on every sport. It will make aมันก็คือ emphasis ใช้ได้ in this essay I agree with these topics มันมี topic เดียว so with ไม่อยากให้ใช้ I in this essay I agree โอเคถ้าเราจะให้มันสั้นลงนะ in this essay Iไม่อยากให้ใช้ I it will
ใช้แบบนี้ก็ได้นะอย่าเริ่มด้วย I ดีกว่า The reasons to why I agree will be discussed มันเริ่มต้นด้วย noun เนาะ the reasons to why มันเป็นรูปแบบใหม่เลยนะคะ so switch it around the reasons to why I agree will be discussed okay that would be better ลองอ่านใหม่เนาะ nowadays large companies use sports to create advertisements and promote their products from this situation some people disagree that it will make a negative impact agrees some people disagree that it will make a negative impact on every sport in this essay okay, this is actually confusing okay พี่ว่าหนูน่าจะมัน disagree กับ negative เนาะอันนี้คือใน statement เขาพูดว่า some people think it has a negative impact on sports ไปเลยไม่ได้ disagree เนาะเขาคิดไปเลยอันนี้น่าจะหมายถึง some people agree หรือเปล่าแต่ถ้าหมายถึง some people agree that it will make a negative impact เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อันนี้เนาะแค่พูดไปเลยว่า some peopleเปลี่ยนเป็น believe ก็ได้นะ believe think um, anything some people believe it will make a negative it will have นะอันนี้คือ word choice นะคะ it will have oops, it will have a negative impact on every sport in this essay the reasons to why I agree will be discussed อันนี้จะดีกว่าอีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากให้ดูคือ to create the advertisement use sports to create advertisements มันมีคำที่ดีกว่านี้ไหม use sports อันนี้คือใช้กีฬาทำโฆษณาหรือว่าใช้พวก sports events advertise ของเขาหรือเปล่าเพราะอันนี้คือถ้าเขียนแบบนี้ use sports to create the advertisement มันแปลว่าเอากีฬามาทำโฆษณา it doesn't make sense in English the best would be like use the sports events to promote their products เนาะเหมือนที่เขาพูดในข้างบนเลยเนาะ so nowadays large companies use sports to advertise their products ไปเลยจะดีกว่านะคะ so to ตัด create ออก advertise อันนี้ข้างหลังมันก็เหมือนกัน oops ไปเลยเนาะ okay so nowadays large companies use sports to advertise their products better okay from this situation, some people believe it will have a negative impact on every sport. In this essay, the reasons to why I agree will be discussed. อันนี้โอเคนะ it might be a bit too short. พี่แนะนำว่าแค่ประโยคแรกอาจจะเกริ่นก่อนก็ได้เกริ่นอะไรก่อนก็ได้เกี่ยวกับกีฬามันน่าจะดีกว่ามันจะ add more info in there. Let's look at the body. We cannot against the sports is impact to every people around the world. Another common mistake I see เตือน every มันบวก singular noun นะอันนี้พี่เห็นบ่อยมาก every มันบวก singular noun นะคะจำง่ายๆแบบ everyone ถึงแม้ว่าจะแปลว่าทุกคนมันจริงๆแปลว่าทุกหนึ่งคนนะso it should be singular noun so every person not every peopleหรือไม่ก็ใช้ everyone ไปเลย because one is singular as well we cannot อันนี้ word choice มันต้องเป็น we cannot deny that sports impacts everyone around the world one word นะ everyone and make people happy when they see a sports competition from the stadium or live and Pจะ full stop okay if the sentence is too long if you already have another idea
start a new sentence, okay? We cannot deny that sports impacts everyone around the world. Or ถ้าอยากให้มัน advance impact everyone positively ใช้คำว่า positively around the world แล้วเปลี่ยน and เนี่ยแล้วก็ full stop ที่พี่เป็น semicolon okay so this one เอามาใส่ข้างหลัง semicolon ใช้ยังไงประโยคแรกเป็น complete sentence ประโยคที่ตามมาก็ต้องเป็น complete sentence แต่ว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันนะอันนี้เราพูดถึงเรื่องเดียวกันดู okay so here we have okay we cannot deny that sports impacts that sport impact everyone positively around the world. It makes people happy when they see a sports competition from the stadium see a sports competition in person ด้วยตัวเอง okay might add in person ให้มันเคลียร์นะ at the stadium or virtually at home มันจะทำให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ so it makes people happy when they see ภาพรวมดีกว่า sports competitions in person at the stadium or virtually at home it's clear ก็คือ in person คือด้วยตัวเองใน stadium เลยหรือว่าผ่านทางเน็ตที่บ้านนะ for instance the football World Cup 2018 in Russia allows having people sit in stadium and live okay โอเคอันนี้พี่เข้าใจว่ามันเป็น example ของการที่เราบอกว่าดูด้วยตัวเองที่สเตเดียมหรือว่าดูด้วยตัวเองที่บ้านเนาะแต่นี้เหมือนที่พี่เคยพูดเลยมันไม่ใช่ supporting detail ที่ดีมันไม่ได้ serve อะไรเลยคือเราพูดไปแล้วว่ามันทำให้คนมีความสุขไม่ว่าจะดูที่สเตเดียมหรือดูที่บ้านการที่เรายกตัวอย่างว่ามันเคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้คนได้ดูได้สเตเดียมกับที่บ้าน it's repetitive okay this โดนตัดออกแน่นอนค่ะถ้าเขาตรวจจริงๆนะอันนี้โดนตัดออกแล้ว we ไม่อยากให้ใช้เปลี่ยนเป็น it แทน it cannot be denied ใช้เป็น statement เนาะอย่าใช้เป็น we or I or something like that it cannot be denied that sports impact everyone positively around the world it makes people happy when they see sports competition in person at the stadium or virtually at home. What other kind of impacts are there? แต่อันนี้มันก็ไม่ได้ตอบเรื่อง promote products หรือ negative impact on sports นะอันนี้มันหลุดประเด็นไปแล้วนะคะคือถามว่าเราดึงเข้ากับประเด็นได้ยังไงก็ดึงเข้ากับได้ตรงที่แบบเราต้องพูดว่ามัน large companies อะมัน affect ยังไงเดี๋ยวพี่ขออ่านต่อนะ However some large companies use sports to create their new product อันนี้มันเหมือนข้างบนเลยเนาะ new product and promote it makes people do not feel good because it will make a profit rather than develop so okay supporting detail ที่ดีเริ่มมาแล้วนะอยู่ตรงนี้ for example one large company uses a young star footballer to promote their new product it will make a negative impact because everyone will not look at the sport okay this เนี่ยแหละควรอยู่ใน body แรกจริงๆแล้วประโยคนี้มันไม่ serve อะไรนะประโยคนี้พี่ว่าไปใช้เป็นประโยคเกิน intro ยังได้ดีกว่าอีก okay so this เอาขึ้นมาข้างบนดีกว่าเป็น intro ไปเลยก็คือ it cannot be denied that sports impact everyone positively around the world it makes people happy when they
when they watch competitions, when they watch competitions in person at the stadium or virtually at home แล้วก็ต่อด้วย nowadays large companies use sports to ไม่ได้ต่อ nowadays ไม่ได้เพราะเราพูดไปแล้ว let's say due to this reason large companies use sports to advertise their products ตัดนี้ออกต่อด้วย which some people believe that it will have a negative impact on every sport อันนี้จะดีกว่า Okay, so now let's listen to the proper intro แล้วนะ It cannot be denied that sports impact everyone positively around the world. It makes people happy when they watch the sports competition in person at the stadium or virtually at home. Due to this reason, large companies use sports to advertise their products, which some people believe that it will have a negative impact on every sport. In this essay, the reasons to why I agree will be discussed. Clear มากเลยนั่นแหละคือ intro เอาอันนี้มาบวกกันนะคะแล้วก็สลับนิดหน่อยแล้วเปลี่ยนคำเชื่อมนิดหน่อยได้ intro ที่ clear มากๆเลยนะงั้นเรามาดูต่อโอเคคราวนี้มันก็กลายเป็นว่าอันนี้ต้องเป็น body อันแรกนะอันนี้ประโยคแรกไม่ต้องเขียนค่ะเพราะเราพูดถึงไปแล้วเนาะอันนี้ก็ตัดออก Okay, it doesn't say anything ดังนั้นเราก็ต้องเขียน topic sentence ใหม่เริ่มง่ายๆด้วย if you want to make it very simple there are numerous reasons to this negative development ไปเลยก็ได้นะคะ simple direct sentence แล้วก็ start with firstly it เนี่ยต่อด้วยนะเป็น I เป็นตัวเล็ก it makes people do not feel good it makes people feel bad right ความหมายเหมือนกันแต่ว่า feel bad because it will make a profit rather than develop it will make profit rather than develop the sport we can make this better by saying because it focuses more on making profit rather than developing the sport or rather than focusing on the sport itself อันนี้ก็ได้นะคะ on the sport itself คือ emphasis เนาะว่า focus ตัว sports เลย Okay, there are numerous reasons to this negative development. Firstly, it makes people feel bad because it focuses more on profit rather than focusing on the sport itself. Okay. คำถามมันก็จะกลายเป็นว่า why does it make people feel bad? Okay, you said it's because it focuses more on making profit than on the sport itself. อันนี้อาจจะต้องขยายเพิ่มนะว่ามันหนูยกตัวอย่างมาแต่หนูต้องอธิบายก่อน for example one large company uses a young okay มันต้องเหมือนกันนะ a young star footballer to promote their new product it will make a negative impact because everyone will not look at the sport okay อันนี้ต้องเคลียร์มากกว่าเดิมเยอะเลยนะfor example one large company uses a young star footballer to promote their new product
ต้องอธิบายว่าทำไมมันคนจะไม่ดูสปอร์ตคนจะดูแค่ที่ยังฟุตบอลเลอร์หรือเปล่าแล้วก็สปอนเซอร์อย่างเดียวดูสิ่งที่เขาใส่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ไม่ได้สนใจเกมตัวเกมมันเองหรือเปล่าแมตช์เกมมันเองหรือเปล่า this needs more detail explanation มันยังไม่เคลียร์นะมันเพิ่มได้ค่ะ explain more ส่วน summary ก็ค่อยอันนี้จริงๆแล้วอันนี้มันกลายเป็น intro เนาะที่พี่บอกอันนี้คือ body 1แปลว่าเรายังต้องการ body 2ด้วยแล้วค่อย conclusion okay. Okay, that would be like how you check your work. อันนี้นะพี่บอกได้เลยว่าคะแนนจะอยู่ประมาณที่5ว่า task response ยังไม่จบเนาะคะแนนรวมเลยตั้ง part 1กับ part task 1กับ task 2นะคือมันดูออกว่า language skill เราอยู่ประมาณไหนแต่คือยัง build up idea ไม่ได้นะคะมันต้อง explain in clear in more details อันนี้เนาะแล้วก็การเรียบเรียงประโยค it's understandable คือยังเข้าใจได้แต่ว่า it's not the best มันยังแก้ได้อยู่ค่อนข้างเยอะนี้จะอยู่ประมาณที่5เนาะพี่เตือนก่อนอันนี้พี่ยังไม่ได้บอกเพราะว่าพี่ลืมบอก task เวลาเราทำ writing อะค่ะเขาแบ่งคะแนนยังไงคือมันตรวจ4 factor ทั้ง2 part นะแต่ว่าคะแนนมันจะเทไปที่ task 2นะคะ task 2เนี่ยมัน outweigh task 1เลยอะประมาณ task 2คะแนน whole overall writing band score ของเราอะค่ะ task 2มันจะอยู่ประมาณที่ 70% That's why you need to put a lot of effort into tasks to แบบเอาให้เต็มที่เขียนให้ดีเนาะทุ่มเทกับ task 2เพราะคะแนนรวมอ่ะมันจะเทมาที่ task 2ประมาณเกือบ 70%เลย task 1มัน20ปลายประมาณ27ไม่เกิน 30%ค่ะให้เขียน task 1ดีขนาดไหนมันก็ไม่ช่วยคะแนน overall writing band score เรานะ task 2ทำดีๆแล้วพี่ก็แนะนำเวลาไปสอบอะให้เขียน task 2ก่อนเพราะเราควรเขียน task 2ให้เสร็จเราค่อยไปทำ task 1ทุ่มเทกับมันเลย40นาที task 2ถ้าเราเกินมานิดนึงก็ไม่เป็นไรเพราะ task 1อย่างที่พี่บอกว่าจริงๆเราเขียนได้ภายใน15นาทีถ้าเราฝึกเขียนมาเยอะๆแล้วนะokay all right yeah so time management is an important issue right? แต่ในนี้แหละเวลาไปสอบจริงๆมันจะตัดค่อนข้างเร็วแล้วก็ทำแบบคอมพิวเตอร์ทำแบบ paper base เหมือนกันเขาจะให้วางดินสอคือถ้าเรายังไม่วางตอนที่ examiner บอกนะเขาจะยึดกระดาษเราเลยค่ะเขาจะไม่ตรวจระวังนะโอเค All right, let's look at another one. We still have like 15 minutes. ใช่ปะพี่บอกแล้วว่าเห็น nowadays เยอะมากเลยนะ try not to use that nowadays sport became a popular thing okay this is another one I want to tell you อย่าใช้คำว่า thing เลยไม่ว่าจะเป็นพาร์ทไหนของ Ielts speaking or even writing thing มันเป็นอะไรก็ได้อะค่ะit's not a good vocabulary มันมี better word than that. Sport became a popular thing. ผมจะใช้คำว่าอะไรอะ Sports became a popular event มันได้หลายอย่างเลยอะ popular event popular activity popular hobby หนูอยากใช้คำไหนอะ and gets a lot of attention from everyone
Nowadays sports has become a popular activity and gets a lot of attention from everyone. Many companies start to use them to promote เต็มนี่คืออะไร sports หรือ sporting event ค่ะ unclear pronoun เนาะ to promote their branding and to promote their brand and product by sponsors many by sponsoring many okay อันนี้คือค่อนข้าง repetitive นะ many companies start to use sports events เอา sports event ไว้ข้างหน้า to promote their brands and product by sponsoring แล้วข้างหลังก็ตัดออกไปได้เลยนะคะอันนี้ typing typo เนาะ even though people think it only has a negative impact on sports I think it has both good and bad impacts on sports ไม่ต้อง only หรอกค่ะ even though people think it has a negative impact on sports I think it has okay มันยังค่อนข้าง repetitive ตรง on sports เนอะ have to fix that to make it ไม่ even though people think it only has a negative impact on sports I think it has แล้วก็ impact ด้วยเป็นพี่จะเขียนแค่ว่า I disagree ไปก่อน full stop แล้วก็ this essay ไปเลย will discuss ก็ได้นะหรือจะเปลี่ยนเป็นแนวอื่นก็ได้ค่ะ this essay will discuss how it has โอ้พี่ไม่ต้องเขียนไม่ได้ how it has I disagree. This essay will discuss how it has both good and bad impacts on sports. That would be better. มันจะได้ไม่ได้อยู่ในประโยคเดียวกันนะ Okay. Okay. First of all, typo. A large company sponsorship can make the sport reach out to more people and create more money for the sports team. You mean raise more money for the sports team, which make a good impact on. Okay, that's a long sentence. First of all, a large company sponsorship can make the sport reach out to more people. อันนี้ wording ไม่ได้นะมันไม่ clear allow sports to reach out to more people sports to reach out to more people and raise more ไม่ต้อง add เป็น raising ไปเลยนะ raising more money for the sports team which makes a good impact on the facilities and equipment เราอย่าใช้ good impact ตลอดเวลานะ which positively positively affects
which positively affects the facilities and equipment. In addition, a large company's sponsorship can make the sport reach out to more. Okay, อันนี้น่าจะซ้ำหรือเปล่าอันนี้น่าจะซ้ำ okay let's ตัดนี้ก่อนOkay. In addition กับ also มันเหมือนกันเนาะ raising more money for the sports team. Maybe stop here. This positively affects the facilities and equipment. This positively ไม่ affect ดีกว่าถ้าจะ affect ก็คือ affect the budget แต่ว่า this positively leads to better facilities and equipment which motivates the team further ก็ได้เหมือนกัน So let's read that again. First of all, a large company sponsorship allows sports to reach out to more people, raising more money for more people, raising more money for the sports team. This positively leads to better facilities and equipment, which motivates the team further or to do better ก็ได้นะได้ทั้งคู่ค่ะ /1 On the other hand, having a large okay อันนี้เราเปลี่ยนเรื่องเลยนะ indent ค่ะ indent มาข้างล่างนะคือเป็น body 2แล้วนะคะนี่ body 1 body 1ขยายได้เพิ่มนะมันจบแบบดื้อๆอ่ะอย่าให้มันจบแบบดื้อๆนะ you need to have like ประโยคปิดท้ายมันถึงจะดีนะคะแล้วก็ indent มาข้างล่างเนาะ On the other hand, having a large company sponsor the sports event sometimes can create a negative impact on the sport itself in terms of the actual objective and the meaning. Okay, that's a good topic sentence. Good. Typo. The reason for this is sometimes the company only gives their interest and focus on the popular sport, which makes them even more popular and overshadows the other sports that are not as popular as them. ก็อย่าใช้ popular เยอะนะดู popular. What's another word for popular? There's so many words. Well known. Popular, which makes them even สองอันนี้อยู่ด้วยกันได้แหละแต่ควรเปลี่ยนอันสุดท้าย yeah okay จากที่เห็นมา2อันนะ structure ของ paragraph สำคัญมากเลยค่ะ make sure that you have like proper body paragraphs. Okay, there should be an introduction, part 1, well, not part 1, sorry, body 1, body 2, or body 3 if you can write a body 3, and then a conclusion. This is really important. Make sure you indent, okay, indent into a new paragraph. Make sure you space down as well. มันจะไม่ indent ให้อัตโนมัตินะเวลาเราไปสอบอะค่ะเราต้อง enter มันลงมาจริงๆนะเราจะเว้นวรรคไว้ประโยคไว้ลายหนึ่งก็ได้เหมือนกันแค่ให้มันอ่านง่ายสำหรับคนตรวจอะค่ะมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยโอเคระวังเรื่อง word choice แล้วคำที่ไม่ควรใช้นะ thing
and so but also คำพวกเนี้ย and repetition อันนี้พี่เห็นบ่อยมาก avoid repetition อะไรที่เราเอ่ยไปแล้วอย่าเอ่ยอีกอะไรที่เราเขียนในประโยคแล้วมัน mention ไปแล้วนิดนึงอ่ะ just end the sentence don't mention it again because it's repetitive แล้วอ่านแล้วมันจะวนไปวนมาค่ะ that's